Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wa khanzalin wa qahirin min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. وقل أيضا إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. أما الله حضرة المحترم والمكرم, para alim ulama, para kiai, para habaib ingkang tansah kula ta'zimi, kula hormati. Wabil akhas darsanipun Al Habib Hasan Idrus Asegaf sedaya penderekipun ingkang tansah kula hormati. Wonten ing musala Miftahul Ulum ingkang tansah kula hormati sedaya pangasuh. Para alim, kiai, masyayikh, asatidz-asatidzah ingkang tansah kula hormati, kepareng somo rawuh ingkang tansah kula hormati. Sesepuh ini sepuh sesepuh kasepuhan ingkang kala ing pamawas wektu ing pitutur pejabat pemerintahan desa, bapak kepala desa Megulung Lor ingkang tansah kula hormati, para pembicara wonten ing kecamatan Pituruh ingkang tansah kula hormati, ugi jajaran kepanitiaan ingkang tansah kula hormati, lan ugi ranting Megulung Lor, Dewan Surya dan Bidya Ibu Muslimat Fatayat Dewan Sorbat Ser yang saya hormati, sayangi para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula derekaken manunggal sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring panglepono tahmid sesarengan ya qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hingga kita sedaya singat-singat tentu syafaat pertolongan bincang pada yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal hadirin hadirat rahimakumullah. Acaranipun Isra Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang khamil Quran menawi Isra wal Mi'raj. Tentunipun yang berbicara tentang Isra Mi'raj itu tidak hanya dengan akal logika, karena yang namanya akal logika, pikiran kita itu hanya mampu mencerna sesuatu yang ada bukti dan saksinya. Bahkan sampai ke pengadilan hukum Indonesia itu mau memproses hukum apabila ada bukti dan saksi, sama dengan logika akal kita menjelaskan tentang sesuatu yang ada bukti dan saksi, otak langsung bereaksi. Kita menjelaskan tentang sesuatu yang ada bukti dan logika, otak langsung nampak. Tapi Isra wal Mi'raj
Jawaban dari Isra wal Mi'raj itu bukan dengan logika saja, bukan tidak bisa dengan akal, tapi keterbatasan, ketidakmampuan akal kita yang langsung mencerna kejadian Isra wal Mi'raj. Karena nyatanya pun ada kata di dalam ayatnya Allah yang memang logika kita tidak bisa nangkep. Kok bisa? Perhatikan ayat Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir.
Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yang menjadikan peringatan Isra wal Mi'raj tidak mampu dengan akal kita, karena dalam ayat tadi ada kata laila. Perjalanan wengi tur sak wengi laila ing dalem wengine Kanjeng Nabi. Jadi tidak satu malam, tapi sebagian malamnya Rasulullah. Kalau munine sak wengi berarti bar maghrib tekan subuh itu sore. Sedangkan perjalanannya Rasulullah itu tidak sampai satu malam, hanya berapa jam saja. Mulane munine laila indalem mungkin Kanjeng Nabi minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Yang menjadikan muskil adalah ada kata laila. Kalau munine laila minal Cilacap ilal Purworejo itu mungkin masuk akal. Lailam minal Karangrena ilal Megulung Lor masuk logika. Tapi lailam minal Masjidil Haram Mekah ilal Masjidil Aqsa Palestina, jarak antara Mekah sampai ke Palestina pakai logika 1000. Ada seorang sahabat yang namanya Al-Qoqo. Qoqo itu siapa? Qoqo adalah penunggang kuda terbaik di bawah pimpinan Khalid bin Walid. Qoqo punya kuda paling banter, Qoqo penunggang kuda paling pinter. Pernah yang namanya Qoqo ketika perang dipanah oleh pasukan Romawi 250.000 pemanah. Satu anak panah pun tidak ada yang mengena kepada Qoqo ataupun kudanya Qoqo. Saking terampile numpak jaran, saking hebatnya tulanan jaran, yo soko ampuh le tulanan jaran. Itu pun Qoqo duwe jaran paling banter, penunggang paling pinter, hanya mampu menembus Mekah sampai Palestina paling cepat, paling banter, hanya mampu 1 bulan setengah. Itu pun jarane mati 6. Saking ngomong buang terai jaran, kesole jaran, aduwe jarak antara Mekah sampai Palestina. Quran menyatakan Laila minal Masjidil Haram indalem muni perjalanan Kanjeng Rasul minal dari Budi Mekah sampai Palestina Baitul Maqdis. Perjalanan Rasulullah Isra Mi'raj langsung menembus 3 alam. 1 alam nasuh, kedua alam malakut, yang ketiga alam lahut. 1 alam nasuh itu alamnya manusia, masjid ke masjid, Mekah Palestina, Mekah Baitul Maqdis, itu alam nasuh, alamnya manusia, alam kita, alam manusia. Karena di bumi rampung tentang Palestina, tentang Baitul Maqdis, Rasulullah tentang Masjidil Aqsa, minggah kali malaikat Jibril tanggung di alam malakut. Itu alamnya para malaikat, zonanya para malaikat. Angin siji tekan pintu, naik lagi Rasulullah, malaikat nggak berani ngikut pobong. Tembun di alam yang ketiga, alam ketuhanan, alam lahut,
Ada apa di sana? Ono Sidratul Muntaha, ono mustawa, ono kursi, ono aras. Nopo dawuh salat sing 5 waktu. Kata kuncinya adalah Gusti Allah yang ngersakaken Kanjeng Nabi terima beres. Ini kata kuncinya. Kata kuncinya Gusti Allah yang berkehendak, Kanjeng Nabi yang dikehendaki. Kalau logika kita tidak mungkin perjalanan antara Mekah sampai Palestina hanya tidak cukup 1 malam. Tidak mungkin kalau pakai logika kita. Saya kasih analogi mudah. Ada seekor semut. Semutnya pidato. Mari kanca-kanca semut. Semutnya pidato yang gawa mic, yang gelanggonan semutnya. Yang ngomong semutnya. Semut-semut. Ya, ngomong. Aku nembe perjalanan dari Cilacap sampai ke Purworejo, dari Maos, kecamatan Maos sampai kecamatan Bituru cukup 2 jam. Hebat. Logika semut tidak nyampe, akal semut tidak masuk. Masa iya semut perjalanan antara Maos tekan Purworejo sampai Bituru hanya waktu 2 jam. Jangankan semut, manusia perjalanan melampak melaku antara Maos tekan Bituru Purworejo 2 jam kok rasane mboten masuk. Apalagi semut. Semut gedene sepira, sikile semut dawane sepira, kok hanya bisa 2 jam sampai ke Bituru. Tapi itu memang peristiwa benar-benar terjadi. Walaupun di logika tidak masuk, tapi itu memang benar-benar terjadi. Semut perjalanan 2 jam mau sampai Bituru, mergane apa? Semut emang gunang sake kulo. Makanya kata kuncinya adalah Gusti Allah yang berkehendak, Gusti Allah yang ngersakaken, Kanjeng Nabi terima beres. Wis ono kata-kata kayak ini jenengan aja takon apa Gusti Allah saged, berarti jenengan meragukan kekuasaan Gusti Allah. Mulanya berbicara Isra Mi'raj bukan akal saja, tapi nopo iman kita kepada Allah dan kepada Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Kalau hanya dengan logika, jangankan saya, jangankan Pak Kiai, jangankan Pak Kades, jangankan masyarakat Megulung Lor, sahabat Rasulullah ketika pertama diberitahukan Kanjeng Rasul tentang Isra Mi'raj pun setengah boten percaya. Bahkan ada sahabat muslimu singarani dan curiga Kanjeng Nabi owah pikirin. Saking gak percaya ini peristiwa Isra Mi'raj mung sak ngene Kanjeng Nabi. Curiga seperti itu. Tuh, Kanjeng Nabi owah pikirin. Kenapa dia owah pikirin? Memang karena Kanjeng Nabi baru saja nembe mawon ditilar garwa kalian ditilar paman tercinta. Ditilar sedo garwa Sayyidatina Khadijah, ditinggal paman tercinta yang namanya Sayyid Abu Thalib, ditinggal 2 orang yang benar-benar sayang dan cinta Kanjeng Nabi, benteng dakwah Rasulullah. Sahabat curiga, aduh koyone Kanjeng Nabi owah pikire, kena mentalnya, kena psikologisnya. Kabar ini sampai ke telinganya Sayyidina Umar. Umar dikandani, ya Umar, opo sahabat, saya mau laporan apa? Kayaknya Kanjeng Nabi owah pikire, mau apa kowe? Kanjeng Nabi owah pikire, bisa nih mau nikahi kowe apa? Masa Kanjeng Nabi ngaku-ngaku perjalanan Isra Mi'raj antara Mekah sampai Palestina Musa mengibe ora tutup, itu kan impossible. Itu kan tidak mungkin. Kayaknya Kanjeng Nabi owah pikire gara-gara ditinggal paman, ditinggal bojo, owah pikire Kanjeng Nabi ketoke. Wong sing muni owah pikire oleh Umar cekel pegang gulune, pegang bajune langsung dipukul. Begitu tidak terimanya Kanjeng Nabi diarani owah pikire. Begitu tidak terima Sayyidina Umar, kekasihnya diarani owah pikire. Tapi setiap yang lapor kepada Umar banyak sekali, ya Umar Nabi ini, ya Umar Rasulullah seperti ini. Setiap yang lapor dan menjelek-jelekan Kanjeng Nabi, walaupun itu memang curiganya para sahabat,
langsung dipukul. Begitu cintanya Umar dan tidak terimanya Umar, Rasulullah diarani nopo owah pikir. Karena dia pukul orang terus, Umar kesel telung dina ngantepi wong baik. Akhirnya Sayyidina Umar sowan kepada Kanjeng Rasul, ya Rasul, apa Umar? Saya sudah 3 hari pukul orang terus, nah apa dipukul? Saya tidak terima ya Rasul. Tidak terima kenapa Umar? Masa jenengan diarani diwastani orang pikir, loh kok bisa? Ngaku-ngaku perjalanan Mekah sampai Palestina orang itu satu malam itu kan tidak mungkin ya Rasul, pasti sahabatnya berbohong. Oh, penghentikan Kanjeng Nabi, ya Umar, itu memang peristiwa betul. Dek pinginane aku nembe perjalanan karo malaikat Jibril antara Mekah sampai Palestina orang tutup satu malam mung pirang jam leku berlaku munggah tutul panggil karo Allah nompo sholat 5 waktu. Dibenarkan oleh Rasulullah. Sayyidina Umar setengah orang percaya, langsung tutup pedang, tuang tangan tengah. Ya Rasulullah, Sayyidina Umar, jenengan seprana-seprana kulo derekaken dakwah saya ngikut jenengan dakwah saya benteng hidup Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nopo to nggih mung gara-gara ditinggal bojo jenengan dadi nonglong, gara-gara ditinggal paman jenengan kena mentale. Untuk sedikit matur kali kula jeng Rasul, perempuan mana sing bakal dadi gantine Sayyidatina Khadijah? Saya golekaken, kula padosaken, kula lamaraken. Umpama jenengan seneng karo tiyang ingkang sampun kegungan garwa sing lanang tepat ing sisi ora. Maksudnya begitu kepengen nurut keinginannya Kanjeng Nabi. Oh jadi praktek nama tadi sing lanang dhisik. Jadi praktek. Nah ini hanya bahasa cinta Umar kepada Kanjeng Nabi. Begitu kepengen apa-apa dituruti karo Sayyidina Umar. Setengah orang percaya kalau hanya dengan logika. Makanya saya matur, Isra Mi'raj jawabannya bukan akal logika, tapi iman kita kepada Kanjeng Rasul, kepada Allah, kepada Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi bitulikur rojab jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya gila Allah paring iku mu'jizat diderene Jibril malaikat Allahumma barik lana
Nabi Muhammad sampai oleh Rasulullah Isra wal Mi'raj adalah sholat yang 5 waktu. Sunan Kalijaga mengajarkan sholat simpel padat jelas. Nopo jam Sunan para santri nggih ngaji perkara Islam dasare dhisik nggih. Nopo jam Sunan wayang Pendawa yang pertama namanya Puntadewa. Puntadewa kuwe simbol orang hebat, simbol orang suci, simbol orang sugih, wong sing mampu, wong sing bagus, akhlaknya dan sebagainya. Tapi bagusnya sugih kaya Puntadewa dilambangkan orang bisa munggah swarga apabila Puntadewa kehilangan jimat yang namanya kalimo sodo. Puntadewa simbol orang bagus, ganteng, gagah, bagus, akhlaknya apik, orang suci. Tapi Puntadewa dilambangkan tidak bisa masuk surga apabila Puntadewa kehilangan jimat yang namanya kalimah sada. Begitu juga masyarakat Purworejo, masyarakat Gemulung Lor, hebat kayak apa? Megulung ya, Megulung Lor, masyarakat Megulung Lor, hebat kayak apa? Ampuh kayak apa? Suki kayak apa? Ora bisa munggah surga masyarakat Megulung Lor. Jadi salah fokus. Hebat kayak apa? Tidak bisa masuk surga apabila masyarakat Megulung Lor nang atine orang nang kalimat sadane tidak ada kalimat syahadat. Mengqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa ngucap lesen dirasakan partikulan jenengan la ilaha dakhalal jannah, lebu teng swargane Allah. Mergane apa? Kuncinya swarga siapa? Miftahul jannah la ilaha la yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada kepedean pada wani mati ninggal alam dunya illa kecuali mati kula jenengan mesti pada gawa iman Islam bakal husnul khatimah. Allahumma iji Puntadewa. Nomor loro adine Puntadewa kuwe saparane Werkudara nom-nomane jenenge Raden Bratasena, simbole salat. Puntadewa syahadat, Werkudara simbole salat. Lho kok bisa? Bratasena sekang tembung baror tasaunan, baror bagus tak apane saunan atine. Mergane apa? Gedene arane Werkudara. Warka udauron, warka uruku sapa sira, dauron muter raja pedhot mung sembayang gambarane Werkudara jejeg. Werkudara sil napa? Salat. Jimate Werkudara sing terkenal ana loro. Yang pertama manggonan kuku, namanya kuku Ponco Silo. Kuku Ponco Silo jere. Yang pertama namanya kuku Ponco Noko, kuku kue kuat Ponco limo noko barang sing landeng, barang 5 sing landeng dungo bar sholat 5 waktu. Jimat yang kedua dipanggul Raden Werkudara arane godo rujak polo, bahasa Arabnya ghadan roja fa'aula, ghadan besok roja harapan fa'aula swargane Gusti Allah. Werkudara mulane wong nek salate apik, akhlake mentale kudu bagus. Wong sing akhlake bagus lesane kudu apik. Wayang-wayang Pendawa lesane apik-apik kabeh. Werkudara Bratasena, iya aku Bratasena ya Gajah Sena ya Werkudara ya Jagal Bilawa ya Putra Kujogi. Si gedhe pangapurane kelawan aku wong anom, anak ora iso sapa-sapa pinyembah kelawan wong tuwa Kanjeng Ibu. Werkudara. Adine Werkudara Raden Janaka. Raden
pancen Janoko simbol puasa. Lho kok bisa? Janoko seneng tirakat, seneng riyadha, seneng puasa. Mulane dijenengi Raden Janoko. Sekang tembung jannatuka, swarga kanggo sira. Wong sing ngempet hawa nafsune. Dari mana asalnya? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, dan orang-orang sing wedi kebesarane Allah, wa nahan nafsa 'anil hawa, dan ngempet hawa nafsune, hasilnya fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga kang dadi panggonane wong sing ngempet hawa nafsune lantaran puasa, lantaran priyatin jenenge Janoko. Jannatuka simpel. Sampai pentingnya sholat dijadikan syarat kulon jenengan mlebu orane teng swargane Gusti. Kabar gembira masyarakat Megulung lor, ora gemulung, Megulung, masyarakat Megulung lor, terutama perempuan ibu-ibu. Wong sing paling gampang masuk surga adalah wong wadon. Allahumma amin. Asalkan nang Megulung lor nang Pitolo Purworejo pegangan mantap terhadap 3 perkara, bukan kudu licin. Wong sing paling gampang surgane wong wadon asalkan nang Megulung lor 3 perkara mantap syarat jenengan mlebu surgane Allah. Yang pertama adalah sholat fardhu, sholat 5 waktu. Yang kedua wasombat syahruha, puasa Ramadane. Nomor 3 wa ata'at zaujaha, karo suami sing taat, karo bojo sing manut, karo sing kakung sing pada bekti. Ya Allah, wong wadon salate apik, puasa Ramadane bagus, karo bojo sing taat. Wong wadon kaya niku mati swaya-waya surga kecakal masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma amin ya rabbal. Iya, mulai besok sekarang sudah Sya'ban, Sya'ban rampung, lebu Ramadan, Ramadan rampung, 1 Syawal Idul Fitri. Ada perempuan wis duwe bojo, orone tanggane kula dolan. Kanda nyenggol tentang apakah saya boleh tidak berangkat sholat Idul Fitri, Mas Sulin? Besok Mbak, jenengan kan seorang istri, pilihannya 2. Nang rumah baik ngurusi rumah silakan. Berarti kan mau ngotot repot nang rumah, potong naku pate lah, kompore lah, natani jajanan lah, natani kacang goreng lah, kacang bawang, kacang brun, kacang hijau, kacang panjang ditetakapi nang depan. Ditatani sak info masih. Punya 2 pilihan bagi seorang istri. Sing perawan mangkat, anak ketemu nyong. Iya, loh, jodoh ketemu nang TikTok sekarang banyak loh, ketemu nang TikTok dan itu ketemu dari jodoh nih banyak, ketemu nang YouTube ya birang-birang, ketemu nang Facebook ya sahabat gumien. Nek komen kan paling ketemu nang pasar, ketemu nang sawah, ketemu nang alas, bahkan ketemu nang mimpi. Kalau sekarang merana jodoh pirang-pirang, merana untuk perjodohan pirang-pirang, ono TikTok ketemu jodoh ya aman, YouTube ketemu jodoh ya akeh, apa mana? Telegram, WA ketemu jodoh ya WA grup, jadi jodohnya yang pirang, apa mana masjid. Nah hadron ya, nah Ibnuan ya, rekan-rekan kita pada jadi jodohnya ya pirang loh, ketua PAC Sampang, ketua PAC Ibnu sama PAC Pepet, jadi jodohnya sedikit mantan gara-gara ketemu organisasi loh, temenan. Apalagi ketemu nang masjid tambah mulia barokah. Allahumma amin. Istri dadangan masulin orang apa? Seorang istri. Kenapa? Di rumah repot, matang nakupat sebagainya. Oke, seorang istri di rumah, tapi walaupun tidak berangkat orang masih itu dilakukan. Orang mau turu-turu tok, orang mau lireng-lireng ngaso-ngaso tok, tapi di rumah repot. Seorang perempuan, seorang ibu, seorang istri di rumah yang tidak berangkat. Yang pertama takbiran kae kelotan sholat subuh, ibu sholat as-salatu
ibu sholat subuh, rampung sholat ibu menyiapkan pakaian suami yang akan dipakai oleh suami untuk berangkat sholat Idul Fitri. Rampung menyiapkan pakaian, ibu menyiapkan unjukan untuk suami. Kenapa? Sunnahnya sholat Idul Fitri sebelum berangkat sholat pun padang batalaken puasane, ora etan banyu putih saat bukan sagelem geman. Unjuk, yang penting puasane batal. Bapak siapa menunjukkan rampung akhirnya mbaknya takon mbaknya semua sing ditanggane kula dan mau kan Mas Sulit ya niku kan sing mama sikulo sing tindak kula sing nang ora mangkat ya nek bapak tindak apa saya boleh pamit bapak tindak apakah saya boleh cium tangan seorang suami saya cium tangannya nek dicium tangannya ya butuh sing lanang batal. Dan apa nggih kula teng kampus teng UNUGA Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Sugihan Cilacap saya dilalah mangkat kampus dilalah jagongan nang warung kopi nang sanding niku kafe niku kula dijajari wong lanang takon dari kula Gus saya tanya sama jenengan ya apa kenapa wudune suami istri jadi batal ketika nyentuh lanang wadon suami istri kulit ketemu kulit dan yang apa sih kan bojone tapi kenapa batal kan bojone tapi kenapa batal mertua malah batal tapi nampak bojone batal tentu mertua orang batal udune tapi nampak bojo batal ya bisa minta kayak gue ya nama apa why it's my dream kenapa mergane yang namanya istri walaupun mesti bojo kayak apa hukumnya tetap bukan mahram. Yang kadang-kadang salah paham nopo wong lanang berke wong lanang berke motor wong motor berke wong lanang jejer diomong inggil bukan muhrim. Loh, muhrim sama mahram itu berbeda. Ini salah kaprah. Aja benar-benar untuk muhrim itu adalah orang yang sedang melakukan ihram ibadah haji umrah. Kalau mahram adalah orang yang haram dinikah. Nek bukan mahram orang yang berarti orang yang boleh dinikah walaupun wis dibojo tetap hukumnya bukan mahram. Kenapa? Karena istri atau suami boleh dinikah. Mertua malah ora batal wudune nek nyentuh mertua. Kenapa? Mertua adalah mahram haram dinikah. Boleh bener, mertua hanyalah istilah aslinya ya wong tuane dewek. Berarti mahram ulin sama saja, yang haram saja nikah jelas. Mahram terjadi karena satu nasab keturunan, yang kedua sepersusuan, yang ketiga karena faktor perkawinan tadi. Nyentuh bojo batal kudune tapi nyentuh mertua orang batal, betul? Iya, terus nopo mahram ulin siapa saja misal mahram ulin yang haram saya nikah jelas ibu saya, sama lagi adik atau kakak perempuan saya walaupun cuma orang dua adik atau kakak atau orang dua papat lanang kakek yang nomor kedua kakak itu lahir 92 yang kedua lahir 95 saya lahir 2000 berarti sebenarnya umurnya selikur tahun ngesuk April munggah 22 tahun. Cuma kadang-kadang beberapa saya kita yang nggak bilang orangnya tetap tua tapi ini bilangannya dicopot tua banget ya. Saya lahir tanggal 27 bulan April Maret tahunnya 2000 saya lahir di alam dunia. Adik saya lahir 2015 keletane ragil kurung ragil ora sida mana dari ragil ora sida disusul adine lahiran 2012 sekarang umurnya 7 tahun dulu si Rolikor ada Nikola sampai 7 tahun ini Sallallahu alaihi Muhammad. Siapa saja mahram saya
ibu saya, adik atau kakak perempuan saya, siapa lagi, kakang utawa adik bapak atau ibu, berarti liling-liling atau bawa saya, bibi saya, tidak boleh saya nikah. Mahram, itu mahram saya, tidak boleh saya nikah. Siapa lagi, ponakan saya, tidak boleh saya nikah. Lain sepupu masulin, sepupu oleh dinikah apabila jalur laki-laki, jalur bapak. Bapak saya punya adik laki-laki, punya kakang laki-laki, berarti pak gede saya, pak gede atau lilik lanang saya punya anak wadon, haram saya nikah, itu mahram saya. Kenapa? Masih satu wali, jadi tidak boleh saya nikah. Nih jalur perempuan, jalur ibu malah boleh dinikah. Contoh kecil, saya punya ibu saya punya adik perempuan atau kakak perempuan berarti lilik saya atau bibi saya, ngerti nih. Lah itu dua anak wadone lilik wadon kang biung dari ibu, anak wadone ayu, bibine tembem lowi, likute sipit, alise nanggal sepisan, irune bangir, ya Allah utune gingsul. Timbang dia bojo dewek. Apa boleh? Boleh. Tetap sah, tapi hukumnya makruh. Lah kan makruh ya makruh, walaupun boleh tapi hukumnya makruh. Kenapa? Walaupun jadi dan boleh dan sah nikahnya dan jalur ibu perempuan tadi, tapi umpama bojo ora dadi pedot sedulurane, sekalipun dadi ya ora tambah sedulur. Kuwi ora kuwi wong sih acuh wong. Lah barokah nikah siapa tadi tambah seduluran, dadi tambah kanca badhe, dadi tambah tanggane. Barokah nikah duwe besan Cilacap dadi dulur nang Cilacap. Bulan ini kita dihukumnya boleh tapi makruh. Anak lari kampus, anak perempuan sepantaran saya matur, mas saya mau nanya, ya saya kan adik perempuan, ya saya punya kakak perempuan sudah nikah, ya apakah saya dan masih satu rumah dengan keluarga saya, karena masih bangun rumah jadi satu rumah dengan keluarga saya, Bekayu dan suaminya, ya terus apakah saya wajib menjaga aurat terhadap kakak ipar saya? Wajib jaga aurat. Kenapa? Kakak ipar ndo itu bukan mahram. Kenapa? Ketika Bekayumu soranana sedo, kowe lek dadi adik kena diboyong nang kakang iparmu, cara nggo jenenge turun ranjang. Ki malah pada sembarangan, malah sengaja alanya pengen terkawin ipare nyong iki, padha bojone bakane nyong iki sengaja bukan nang ngarepe. Kalau udah marah dikepung, iya kucing dibalik gawek. Yo, oleh orang banget malah kucingnya sih mati. Iya. Lah niki, itu ngertos hukum-hukum perkara niku. Begitu Islam mengatur sampai detail seperti itu, masya Allah. Jadi nopo hukumnya nentu bojo, kulit ketemu kulit, hukumnya batal. Bagaimanapun yang namanya istri atau suami, bojo tetap bukan mahram. Kenapa? Berkaitan suami istri boleh dinikah. Mertua kalau orang batal karena mahram mertua, dari yang namanya karena nasab, sepersusuan ataupun karena faktor perkawinan pernikahan terjadinya mahram. Mahram yang dulu itu muhrim, ulah itu muhrim mahram batal mas, batal. Terus bagaimana saya pamit kepada suami? Ustaz, kami langsung pamit jarak jauh, salam cinta jarak jauh. Wis bapak tindak, bapak kontur. Pertama orang yang diminta seorang istri wajib seorang suami nembe orang tua sendiri. Itu seorang istri yang tidak berangkat di rumah ngurusin rumah, repot ngurusi rumah. Sekarang yang berangkat sholat Idul Fitri, Mbak, dengarkan, Mama sarap ngomong. Yang pertama adalah batalkan puasanya. Jadi sebelum mangkat sholat id, air dari subuh, antus kayak motoratus karo ngaso karo teh hangat utawa kopi jagung ini. Lah, niku buka tutupnya. Lah, tutupnya dari satu gelas. Bismillahirrahmanirrahim.
Ini praktek deh, bukan karena melakukan apa? Praktek. Sallallahu Nabi Muhammad. Iya, wis rampung. Terus mau kena rukuh, mau kena dipakai dari rumah. Sunnahnya mau kena dipakai dari balik takut. Lah misalnya orang takut kamu bagaimana Mas Yudi? Ya ora apa-apa. Tapi bukannya kejadiannya saya pribadi. Loh, kalian mau jalan ke pribadi kayak ini. Tahun kemarin bapak saya karena Suriah Ranting, Karangrena, Imam NU, kemudian imami, bapak saya ngimami Imam Masjid NU, Karangrena. Lah barang kayak niku kula oleh bapak diparingi tugas, Mas, ngos khotbah, nggih, Pak. Bar subuh ngomongin dadak boleh buku nih disit, boleh buku pun. Suwe lek oleh buku bapak tinggalin. Aku tak banget ya Mas, nggih, Pak. Motoran tiang bapak. Kula nusul di belakangnya orang lecur, kula nusul. Barang kula nusul, kula tangan kiri nyekel buku khotbah, tangan kanan pegang stang motor, enggak apa Mbak Vario motor. Iya Mbak Vario. Motor Vario kayak mau. Mas keluar garasi, masuk ke dalam setapak, masuk ke dalam desa. Ya Allah, ketika menggok tangan belok kanan masuk ke jalan desa, di depan mata anak wong wadon ayu banget. Tolong nih bocah kota, wong rambutnya abah kayak pitik 5 ribuan. Tersawang-sawang ya Allah. Rambutnya abang-abang, orang berhubungan, kaosnya sing kaos jenenge kaos Sakaratul Maut. Iya, jadi patut percaya kan awaknya pada jerit tolong. Jadi jenenge kaos Sakaratul Maut. Kita bilang kota awaknya pada ya Allah. Katok jin, katok setan, katok iblis gitu kan. Sebenarnya sing sedang ya Allah. Wes kayak duwong lah. Nah, barangkali ini kula kaget belok kanan set. Ya Allah, dia dapat dengan seperti itu, kaget hati kula. Langsung itu mripate. Alhamdulillah. Kaget. 1 kali pandangan ora dosa, 2 kali pandangan beda dosa. Ini diilmuni. Oh berarti 1 kali pandangan ora dosa, karena membeber ora dosa 1 kali pandangan. Wis kedek ganti pandangan maning wis dosa. Iki malah ditambahi. Menine 1 pandangan. Anak baik. Nah, kula kan medeni bahaya kan, nggone bae arek kula nyalip. Stok salib alon-alon. Bentar lengos. Nah, buangmu karo lengos. Nyalip alon-alon karo ndelok spion. Maka rampung sampai masjid, sholatnya dimulai, bapak kula ngimami, kula nangburine teng pinggine, bapak rampung selesai nyawat nopo, ngimami sholat Idul Fitri selesai, baru khotbah. Dengan pede dan gagahnya saya naik ke mimbar. Ya Allah, gawa bukunya tenteng atau nih gak gede dulu rasanya kan. Jelas nang mimbar bukunya letak, tangannya buka, bukunya buka, meripatnya bilang tulisan, rasanya ngucap tulisan dengan gagah dan pedenya. Ittaqullah. Mau nilai sana pikirannya gatek. Gara-gara apa? Gara-gara kupate orang dibuntel, gara-gara kupate orang dibungkus, mulane lu mau kena dipakai dari rumah. Yang ketiga, sunnah salat Idul Fitri adalah berangkat dan pulang lewat jalur yang berbeda apabila memungkinkan. Kenapa maksudnya? Berangkat jalur A ke masjid, ketemu jalur A, ketemu dulur A, salam-salaman, ngapuran. Kontur muter jalur B, jalan yang lain jangan jalan yang sama, jalan yang lain. Ben apa? Ketemu dulur B, ngapuran karena nih pada saat jalan salaman karo sing masyarakat dulur B, ketika ketemu berangkat dan pulang ketemu dulur pirang. Jadi KPK ono sunahnya itu tidak langgar. Sing penting bar salat kulun jenengan aja pada giri-giri lunga, pada nyundung jaluk karo Gusti. Jalukane apa? من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين
mari kandungan mayasi ya mari ya Husain al-Barikal Barikal ya Husain Ya Rasulullah sallallahu alaihi kagungan lara ingkang abror. Abror artine bagus, sing bagus sing kepriwe sing soleh kelawan solihah. Mergane mulyane wong tua di alam kuburipun juga karena anak, bahkan sengsarane wong tua nang alam kubur bisa juga karena anak. Anak yang bagaimana? Wong tua mulia lare nang dunya, ngerti adab, ngerti ilmu, ngerti hak wajiban anak nang alam dunya. Ana wong tua mriyang, ana wong tua sakit, ana wong tua sedo, anak nyekel Quran, nyekel Fatihah, nyekel Yasin. Ya Allah, kula kirim Yasin, ya Allah, kula kirim Fatihah, ganjarane ketemu sing sampun sedo ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه طار أأتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بنور لدني عني شفاعتهم شيئا ولا يوم إني إذا لفي ضلال إني آمنت بربكم tapi sengsarane wong tua juga bisa karena anak. Anak yang bagaimana? Anak yang dibiarkan jor-joran agama nang wong tua, nalikane anak dan orang tua nang alam dunia. Mantaraka waladu jahil kullu dzambun 'alilahu 'alaihi. Mantaraka waladu jahil, wong tua sapa wong tua ninggalake anak nang dunya ditinggal dalam keadaan jahil.
perkara agama ini bodoh, perkara agama orang ngerti Quran, orang ngerti sholat, orang ngerti kewajiban anak alam dunia. Kullu dzambun amilahu alaihi, mongko dosa-dosane anaknya gede kayak apa dilimpahkan kepada wong tuane. Dosanya wong tua apa? Dosanya membiarkan anak ketika dalam dunia dibiarkan dalam kebodohan, orang ngerti agama, orang ngerti kanjeng Nabi, orang kenal Gusti. Wong mati bakal padha amale, kejabat telu kang perkarane, amal jariah ikhlas atine, seneng sedekah mring sapa bae, kaping pindho ilmu kang manfaat, terus diamalno kapan yen sempat, ora pandang sugi ora pandang larang, Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan, anak soleh sing ngerti tatanan, gelem dongakno sarono iman, nganti wong tuwa tekan kuburan. Salatullah salamullah ala ya Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin. Satu tambah satu sama dengan ora wani metu mergaporo, tuku dawet nanging sorok kuwi sirahe mumet ora duwe. Salatullah salamullah ala ya Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin habibillah, salatullah salamullah ala ya Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Wong mati bakal padha amale, kejabat telu kang perkarane, amal jariah ikhlas atine, seneng sedekah mring sapa bae, kaping pindho ilmu kang manfaat, terus diamalno kapan yen sempat, ora pandang sugih ora pandang melarat, Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan, anak saleh sing ngerti tatanan, gelem dongakno sarono iman, nganti wong tuwa tekan kuburan. Salatullah ala ya Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin habibillah, salatullah salamullah ala ya nandur bawang nandur merica, wis kadung sayang putih anggap kanca, sayur asem ayam bakar, lambene mesem atine ambyar. Salatullah salamullah ala ya Rasulillah, salatullah
atunane betul. Kanjeng Rasul melewati sebuah makam kalian sahabat. Kanjeng Nabi kalian sahabat melewati makam. Pas di samping makam Rasulullah ngendhek sahabat. Sahabat mandeg sedelo. Nggih ya Rasul, wonten napa? Donga kanggo mayit ning jero kubur iki. Wonten napa ya Rasul? Iki ning jero kubur lagi disiksa apa siksa nalam kubur. Jeng Nabi ke sahabat ndonga ngringane bobane mayit sing ning alam kubur lagi dinompo dundune Allah lantaran siksa ning alam kubur. Jeng Rasul ndonga kanggo mayit sing ning alam kubur berarti dongane betul. Nopo mali dongane anak sing soleh solihat sing pada gelem donga awalatin sholihin yad'una tungane kutul. Bareng Rasulullah ndonga jeng Nabi lajeng mundhut pelepah kurma sing esi ngemu banyu, sing esi teles, sing esi ana banyune. Pundhut pelepah kurma tancepake sak dhuwure kuburan jelek. Sirinya adalah selama kelepah kurma esi ngemu banyu makhluk Gusti Allah sunatan karo Allah, banyu karo Allah jaluk ngapura kanggo mayit sing ning jero alam kubur. Kiye dalile wong Jawa nek mangkat ziarah padha gawa kembang. Kembang siji sing asli ngemu banyu. Kembang garing rata-rata 5 sampai 7 hari seminggu. Apike ya ben Jumat pada ziarah pada tili kuburan nek kober. Kalau ada kesempatan maka orang ya orang bisa seminggu sepisan ya sebulan sepisan. Kalau sebulan sepisan ya 3 bulan sepisan. Orang sebelumnya bilang singkone ya setahun minggu. Yang mending pada gelem tili kuburan pada ziarah hari wong tua. Ya alhamdulillah tili kuburan pada beduli suka, beduli nafsu sing pada praktek beduli suka. Dongan kok mayit tengah kubur utawa selamatan gawe tumpang timane api ketepune api. Tumpang wong nek gelem mendhet tumpang pada kelingan karo Allah. Lho kok bisa tumpang metung ibadah sing pada tumpang. Jero tumpeng anak pelas nempel kating ibadah sing pada ikhlas pelas. Jejer pelas anak apa maning anak kluban kluban sekang tembung kolbun ati sing sumele karo Gusti Allah. Kluban urung darane kluban nek urung anak ampase sekang tembung anfasuhum nafas kulun jeneng kunana dadi siji krana kita nyembah karo Gusti Allah. Kluban anak ampase ibu hamil 4 bulan 7 bulan gawe acara kebau tawang apati 4 bulane 3 bulan mitone kebak gawe acara selamatan ana tumpenge ana pelase ana klubane ana kupat lepet kupat cinta kupat selamat kupat lepet sapa ngaku lepet kalau boten tinggal nang Allah kupat cinta ngaku lepet cinta nang Allah kupat selamat ngaku lepet selamat dunyane selamat akhirate. Jejere kupat lepet anak pamaning anak wujude kembang telon mawar kena kandil mawar maknane apa kandil maknane apa kena maknane apa makna sing api ketemune api kabeh anak kembang mawar urip nang megulung lor uripe mawarna-warna apae anak mergane apa bae anak uripe kena terserah kita isma sita fa inna kamayit uripo sagelemu terserah sira kabeh eling sira kabeh bakale mati ora pertanggung jawabane. Kenono ngene bari mana kembang kandil terserah kita sing penting ati pikiran kita ku mantil kandil ngarsane Gusti Allah mawar kenono kandil wayang gunung kae wayang kayo gambare pirang-pirang maknane dewek-dewek sing pucuk arane kembang jenenge kembang Pancawarna kembang gandane wangi panca lima warna rupa salat 5 waktu
cara negara Pancasila, cara Islam kita kon mantep limang waktune kan sekel wong sing salat apik adine kembang sore anak gambar apa gambar kukilo kaswari kukilo manuk kaswari merak manuk merak larang regane nek apik gulune menungsa larang regane nek apik akhlake manuk merak ilang gulune ilang regane menungsa ilang akhlake ya ilang regane manuk merak ngisore tadi apa ngisore manuk merak anak gambar apa maling anak gambar ketrek utawa lutung utawa cara wayang rewondo leketer munyuk mangki yo kon pada sinau maring ketrek sinau maring lutung sinau maring munyuk Obriwe masundin sino kemarin ketek sing jenenge ketek sing jenenge monyok sing jenenge lutung senenge ngapa senengane petan kan gambar banyak bukti wong senenge petan wong sing apik bar salate apik akhlak apik kon pada petan metani awake dhewe aja gampang metani uripe wong liya wong petan golek tiapang golek ditelung perkara tumakor lingsa tumakor lingsa metanya kedek yang pertama carane kon pada tumak eling waktu sing lima loro papat telu papat loro sholat subuh papat sholat zuhur papat sholat asar telu maghrib papat isya mulane blangkone sunan kali jagat tilepane anak 17 tilepan maknane 17 rakaat 17 fatihah sing jejer loro papat telu papat 17 tilepan paniki mulane eling waktu sing lima wis apik salate kon padha golek tikor koreksi awake dhewe aja golek disalahe wong liya nomor 3 kon padha lingsa eling karo sing kuasa ibune kondur takoni bapak ngecil karo lino apa oli tuma jadi dia lagi boleh dia ya dari bapak 12 nggih ngisore gambare kedek lutungan apa gambar kebo karo macan kebo manggol nang tengen macan manggol nang kiri simbol yang namanya kebo kewan bener tapi bodoh kebo nang tengen macan punya kekuatan, punya kedigdayan, punya kewibawaan, tapi nang kiri itu minta kesalah wong sing wewenang berbuat sewenang-wenang ya aman-aman saja. Mergane ana sing tutup dengan kewenangannya. Wong bener kaya apa? Tapi ora dipangkat ora kedigdayan ya ora teye ngapa-ngapa. Kebonang tangan macan nang kiri kok salah ya apa wong pinter, salah ya wong pakat ya ora masalah duwe kedigdayan le. Pengeling-eling ngisor gambar ki mau ana naga loro simbole bener karo luput menungsa kudu mampu membedakan orang bisa bedanya ngisor gambar naga loro kanan kiri ana gambar lawang ngalam kubur cecere ngalam kubur lawang ki mau gedong ki mau ana gambar kanan kiri buta loro gawa gada mungkar lawan nakir takone malaikat marrobuka mergane nang dunya atau kang musola atau kang Quran atau kang para habaib atau kang para kiai atau kang agama takone malaikat lanak longo marrobuka aku kalau dia saksi udah pertanyaan malaikat nih ngaji dia saksi biar nang gunung loh awake di mangkat ngaji, awake di ajak mangkat ngaji walaupun ripat ngantuk tapi bokongnya panas ditahan baik besok sing jawab ki bokongnya takut mereka sing jawab nopo bokongnya mereka tidak saksi tau ngaji nang alam dunia oke takut malaikat merobuka pelan lohotok langsung datang ke malaikat jebret barang mulane wong tua dijenengi buyut wong tua nang apa dijenengi buyut itu tinggalannya Sunan Derajat Syekh Syarifuddin Raden Qasim nah apa wong tua dijenengi buyut mergane buyut siap-siap mlebu lawang ciut mulane dijenengi
dijenengi buyut siap-siap mlebu lawan takoni malaikat nang lawan syukur teng semaur merkane nang dunya ora ana saksi apa-apa kebaikan nang alam dunya langsung dadi buyut mlebu lawang syukur takoni ora semaur langsung nang malaikat dicakel cangga nang malaikat deleng akhirat wedi mulane dadi wareng jago sing wedi narane jago wareng wedi deleng akhirat dadi wareng langsung nang malaikat lebong neraka diudek gantung kaya siwur turun kemudian madin kaya tarangan bodol ajurmu kaya gedeg bosok mulane pangkate menungsa nang alam dunya wiwit saka anak bapak simbah buyut cangga wareng udek gantung siwur tarangan bodol gedeg bosok tinggalane Sunan Derajat niku Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Syekh Jumadil Kubro punya duriah keturunan yang namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Qodri Sunan Gresik punya keturunan yang namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel punya duriah keturunan yang namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim punya adik yang namanya Sinten Sayyid Makhdum Ibrahim yang namanya Sunan Bonang Sunan Derajat punya murid namanya Sunan Kalijaga Raden Mas Said Kalijaga punya murid namanya Panembahan Senopati Danang Sutawijaya putra Ki punya murid namanya Ki Gede Pemanahan baik putra namanya Sunan Sinten wau Danang Sutawijaya Panembahan Senopati Ratu Mataram sekarang dipecah jadi dua Jogja karo Solo Jogja Hamengkuburan Pakualaman Solo Mangkunegaran Kasunanan dari Panembahan Senopati punya keturunan anak namanya Hadi Prabu Hanyokrowati punya anak namanya Sultan Agung Hanyokrokusumo punya putra namanya Amangkurat I punya putra Sri Susunan Pakubono I punya putra namanya Amangkurat Papa keturunan Sinten teng Jogja namanya Hamengkubuwono I genti Hamengkubuwono II genti Hamengkubuwono III HB3 punya garwa selir namanya Dewi Mangkorowati punya anak kecil yang namanya Raden Mas Mustohar barang gede namanya Raden Mas Ontowiryo barang berjuang akumula negara namanya Pangeran Diponegoro lahir tanggal 11 bulan November tahun 1785 Pangeran Diponegoro wong Jawa aja ilang Jawa dari Sunan Kalijaga punya murid Sinten wau Ki Gede Pemanahan niku putra Ki Ageng Henis putra Ki Ageng Selo putra Getas Pendowo niku putra Bondan Kejawan putra Brawijaya V dari Dewi Pandansari dari Bandaneira Maluku Brawijaya memang keturunan Raden Wijaya Majapahit Raden Wijaya putra Maeso Cempoko putra Maeso Wongateleng Lembutan Maeso Cempoko Maeso Wongateleng niku keturunan saking Ken Arok duwe bojo namanya Ken Dedes bojo pertama Ken Dedes namanya Tunggul Ametung niku keturunan saking Sawelukolo niku duwe anak baru namanya Sri Panuwun dua anak wadon jenenge Nyai Ratu Wetan diparingi wilayah Bagelen terkenal Nyai Ratu Bagelen Purworejo dipun bojo karo Raden Awu Langit saking Ombol niku trah Purworejo Purwaningrejo ora mung Purworejo tapi Purwaningrejo kawitan Rojo nang Purworejo lan jenengan berbangga jadi Kyai Purworejo keturunan wong hebat keturunan santri keturunan habaib luar biasa masalah Purworejo barokah dunyane barokah akhirate Allahumma cara dikenal dengan sejarah termasuk Isra Mi'raj kon kelingan sejarah ngaji silsilah kan kelingan sejarah betapa orang itu hancur mergane orang kenal karo asal usule orang ngerti karo asal mula bukane orang kenal siapa leluhure orang ngerti siapa senang Jawa leluhure siapa dengan mudahnya orang ngerti perkara keturunan nang Jawa mulane api karo perkara ngaji tentang wong tua ngaji Isra Mi'raj khatmil Quran dadi khatam Quran dadi sing sambuti khatami menika lare-lare
ngerti agama tunggu anggo para leluhur sing sumadan nang kubur dadi anak sing ngerti sejarah, anak sing ngerti wong tua, anak sing ngerti perjuangane para wali, perjuangane Mbah Yai, perjuangane para habaib, perjuangane wong tua ning Purworejo. Allahumma amin. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim walhamdulillahi rabbil aturan pembawa acara pembagi waktu dengan cita tambah sempurna ngalap barokah sang yaning para habaib kebarang rawuh wabil akhos Al Habib Hasan Idrus Asegaf ingkang tansah kula tamdini kula hormati aturan saking pembawa acara ingkang kepareng mimpin doa ingkang kepareng mimpin doa sinten saking pembawa acara saking MC oh Al Habib enggak aturan Al Habib Hasan Idrus Asegaf Pekdal Mangulat Rakan Saat mungkin aturan